DOMINICA undecima per annum. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangelii secundum Marcum. In illo tempore diceva di Jesus turbis. Sic es regnum Dei, quem mad modum si homo iaciat sementem in terram, et dormiat et exurgiat nocte ad die, et semen germinet et incresat dum nesit illi. Ultro terra fructificat, primum erbam de inde spicam, de inde plenum frumentum in spica, et cum se produxerit fructus, statim in mitit falcem, quoniam ad est mesis. Et dicebat, quomodo assimilabimus regnum Dei, Aut in qua parabola ponemus illud? Sicut granum sin apis, quod cum seminatum fuerit in terra, minus est omnibus seminibus quae sunt in terra. Et cum seminatum fuerit, ascendit et fit maius omnibus oleribus, et facit ramos maños, ita, ut posin sub umbra eius aves celia habitare. «Et talibus multis parabolis loquebatur eis verbum, proud poteran audire, sine parabola autem non loquebatur eis, seorsum autem discipulis suis, dicerebat omnia». Verbum Domini En aquel tiempo dijo Jesús a la gente, «El reino de Dios se parece a un hombre que echa simiente en la tierra». Él duerme de noche y se levanta de mañana. La semilla germina y va creciendo sin que Él sepa cómo. La tierra va produciendo la cosecha ella sola. Primero los tallos, luego la espiga, después el grano. Cuando el grano está a punto se mete la hoz porque ha llegado la ciega. Dijo también, ¿con qué podemos comparar el reino de Dios? ¿Qué parábola usaremos? Con un grano de mostaza, al sembrarlo en la tierra, es la semilla más pequeña, pero después brota, se hace más alta que las demás hortalizas y echa ramas tan grandes que los pájaros pueden cobijarse y anidar en ellas. Con muchas parábolas parecidas les exponía la palabra, acomodándose a su entender. Todo se lo exponía con parábolas. Pero a sus discípulos se lo explicaba todo en privado. Palabra del Señor. Kai elegen houtos steine kai tu tou theou. Hos anthropos ton sporon epiterges. Kai kaeude kai ageiretai nykt kai hmeran. Kai hos sporos blasta kai meken tai hos ukoiden autos. Automate gegae Πρώτον χόρτον, έιτα στάχυν, έιτα πλέρε σύντον εν το στάχυλι. Χωταν δε παραδόει καρπος ευθυς αποστέλει το τρέπανον, ότι παρεστεκεν κεν χοθερισμό. Κάι έλεγεν πώ χομοιώσω τεν την βασιλέια του Θεού, έ εν τίνει ούτε θόμεν ως κόκκο συνάπεως, ως όταν σπαρέ επιτεσγές, μικρότερον όν πάντων των σπερμάτων των επιτεσγές, καί όταν σπαρέ, αναβάινει καί γίνε τα μέτσον πάντων των λαχάνων, καί πολλαί κλάδους μεγάλους, ως τε δύνας τα ηχυπότεν σκιάν αυτού τα πετέινα του ουρανού κατασκενούν. kai to iautais parabolais polais el ale iautois ton logon kathos edunanto akuein horis de parabolais u ke el ale iautois de tois idiois macetais epeluen panta Hologos logos tu kyriu dominus bobiscum Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.